Me ei oleks need, kui me nüüd ei kasutaks seda võimalust ära ja küsiks sinu käest, et mida sa Ukrainast arvad viimase aja sündmustest ja milline võiks olla prognoos, mis seal edasi hakkab juhtuma. Praegu on ka väga palju poliitilist diskussiooni siin ümber, noh, näiteks Ankaras mingid USA ja Vene läbirääkijad ja USA erinevad ametnikud on ütelnud siin rääkinud kõvasti vaherahust ja nii edasi, et mis sa arvad nendest asjadest? No, ma sellist poliitilist tausta ka väga palju juuri polegi minu asi. Mina isiklikult mingit vaherahu niipea ei näe. Ma lugesin ükspäev mingit arvamusküsitluse tulemusi Ukraina rahvast. Vist 90% ütles, ei lõpeta enne, ja, kui piirid on tagasi. Ma olen ka neid. Nii et huvitav, kuidas välisriigid, presidendid suruvad Zelenskit, kui tal 90% elanikkonnast ütleb, me läheme edasi. See on tema argument. Soltenberg on juba ütlenud, ei, see on antud Ukraina presidendi otsustada ja nii edasi. Ma arvan, et nüüd lähed edasi, aga Ukrainas üldiselt, kuna venelastel läheb ikkagi kehvasti, siis Ukraina läheb hästi. See, kuidas nad Hersonist välja tulid, mulle tundub, et venelased tegid midagi ka hästi. Et nad üsna palju petsid, kas ukrainlasega meid vist natukse küll. Sest me nägime seda taganemist ja maha jätmist, aga see toimus nagu paar päeva kiiremini, kui me oleksime oodanud. Ja tõenäoliselt Venema tegi ka väga palju sellist nägu, et ta noh, nii kiiresti ei lähe. Et selles suhtes see pilt meil ei paista, aga noh, me ei ole ka seal koha peal. Et me ikkagi näeme palju vahendatud infot. Ma olen selles suhtes sinuga nagu täiesti nõus, et ma ikka jälgin neid Ukraina eksperte, kes seal on. Ja minu pärast oli, kas see oli Svitan või Stanov, kes eile nüüd rääkis. Noh, esiteks hakkas see väljaviimine juba 22. oktoobrist selle elanike evakueerimise taustal või peidetuna sinna ära. Ja nagu sa ütlesid, et tegid midagi hästi, siis mina isiklikult arvan, et venelased on kaks asja hästi teinud. Õigime see, et nad üle Dnepri said sõja alguses. Yeah. Et see oli see blitzkriigi väljend. Ja nüüd teine, et nad suutsid sedasi ikkagi päris puhtalt sealt nagu välja tulla. Vaat seda puhtust ei oska ju rehkendada, et siin mingeid asju nad näitavad, kuidas varustust on maha jäetud ja moona ja inimeste varustust muud. Noh, mitte nii kehvasti kui Harkivis. Ei, seda küll. Et selles suhtes ikkagi varem. Harkivis nad ikkagi põgenesid Kabu Irmasel. Aga noh, kui nüüd võtta, et noh, Venema kogu oma sellise robustuse juures oleks ju võinud käskida teha Mariupolit, noh, midagi taalist. Vastu öelda Nyushaga Nazat ja peame vastu. Mm-hmm. No võt ei teinud. Siis tekib küsimus, et kas need kindralid, kellel nii kui nii on vilets olla praegu, sest noh, nad ju saavad ikkagi tappa praegu, et kas nad tõesti nägid, et kui sa seda käsku ei anna, siis noh, lüüakse meid sealt minema nii kui nii. Ja võt, kui see nii on, siis ma pole selle sidakaldas ka väga kindel enam. No jah, eks neid praegu igasugust kuulejutte ka seal olnud, aga lõuna suuna, Ukraina lõuna suuna staab küll täna kinnitas, et räägiti seal sellest, mis ta oli Kimburnis äärest ja mõnest muust kohast, et kinnitas, et ei ole ukrainased midagi teinud. Venelased on praegu Dneprist kuskil 15-20 kilometri kaugusel, noh, loogiline. Ukrainased suudavad suurtükki tulega, muidu nad seal kalda peal ju nagu maha lüüa nii kergesti. Aga mis sa arvad, kuidas asi edasi läheb? Ma arvan, et ukrainased otsivad kogu selle rindejoona ulatuses järgmist nõrka kohta. Võimalik, et nad on selle kõik juba välja valinud ja hakkavad vaikselt siis jällegi seda ära lõikama, kurnavad kogu tagalat ja kui sealt kuskilt auk paistab, siis nad peale lähevad. Ukrainaste eelis on see, et nendel on parem olukorra teadlikus. Mis iganes agentuur, luuret ja ma ei tea, satelliite ja droone ka venelased kasutaks, ukrainased on selles paremad. See jõuab paremini ma ei tea, siis mingitesse lõikude või isegi Saluzni oma staapi ja ta saab aru, kuhu siis oma jõudusi ja tugevdusi lükata ja kus kohast edasi minna. Ja noh, teine asi, nad tahavad edasi minna. Ma arvan, et Vene sõdur lihtsalt väga ei taha kuskile minna ja see ukrainlastele edu toob.
Ja aga seda pikalt ennustatud talve nagu ei paista kuskil. Ukraina ametnikud on ju avalikult öelnud, et nemad jätkavad ja suruvad ja pressivad. Ja. Ma arvan küll, et see elektrijaamade ja muude asjade puruks laskmine, no, see on küll väga kohutav, aga Ukraina sõdurid ja valitsus ja väejuhatus vaevalt, et ta seisma jääb veel korra, kui ta näeb ka kõige käredama pakkase või suurema muda ajal mingisugust nõrkust. Selle nad ära võtavad ka. Oskad sõelda mõnda sellest nõrgemat kohta või ütleme operatiivvajadust? Kus... No aga me ei näe neid asja ette. No ja aga nad on sealt Hersonist läinud vägedest ju suurem osa on nüüd ära jaotatud. Melitopol ja Donetski suund ja ka Harkovisse. Seal Harkovi oblastist nad ikkagi üritavad ka ukrainlasi kaugumale suruda, sest tegelikult ukrainlased, kui nad saaksid ka seal lõunas natukene lähemale raudteele, siis nad ikkagi lõikaksid ära kogu selle logistika, mis seal on. Ja nagu sa ütlesid, see nõrgad kohad, et ilmselt need on need nõrgad kohad, mida üritatakse nagu esimesena teha. Aga noh, tagasivõtmine, venelasel tagasivõtmine on väga keeruline. Väga keeruline sellepärast, et kõik, mis Ukraina nüüd kätte saab, seal kollased JCB-id, ma arvan, kaevavad kogu aeg. Et kogu see riigi noh, vabatahtlikud või mobiliseeritud siviilvõimekus, see kindlustab väga kiiresti kogu selle ala ära. Ja no nendel on selles suhtes seda ressurssi rohkem, seda siviiltaristud, sest noh, see rahvas on seal nende poolt samal ajal ka okupeeritud aladel noh, pigem ikkagi ei ole. Ja need traktorid on seal tõenäoliselt ära varastatud juba ka kuskil, neid on kasutada. Ja. Aga ma arvan, et ole seda natud, et sa meid jutule võtsid. Ja ma arvan, et teinegi kord näiteks võiks kunagi varustusest rääkida. Mina olen valmis. Sina olen valmis. Me oleme ka valmis.